noj yuam kev nceb noj tuag thiaj yuav tau coj lub cev coj mus tsau av kom cov xam ntawd tawm kom tag. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej tab tom tig los mloog kuv nyob rau lub sij hawm tom ntej no. Zoo siab hnub no kuv kuj tseem muaj lub sij hawm lub caij lub nyoog los mus tham txog tsab xov xwm no pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Qhov xwm txheej uas noj yuam kev nceb noj tuag ntawm no ces kuj muaj xws li nram qab no, uas yog nyob rau lub caij no no los kuj yog hais tias lub caij ntuj nag nqis los lawm thiab. Ces nyob rau yav toj siab uas yog hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau yav toj siab ces tsis hais Hmoob los yog Nplog, ces lawv nrhiav noj nrhiav haus ces kuj xws li tias mus rho nceb liab nceb kos diav, nceb khav theej los yog tias nceb pob luaj, nceb ntau tsav ntau yam, nceb tawv yaj nceb ntswm tej no los mus noj ua tshais ua hmo, txhawm kom pab rau lawv txoj kev khwv noj khwv haus los yog tias kom lawv muaj lub dag lub zog khov kho. Ces nyob rau nag hmo uas yog hnub vas thib 6 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020 no, ces txawm muaj ob viv ncaus nkawd txawm mus nrhiav nceb liab thiab nceb kos diav thiab nceb lwm lwm yam coj los mus muag thiab coj los mus noj no. Ces ob viv ncaus ntawm no txawm mus rho tau ib co nceb liab thiab ib co nceb khav theej ntau los tag zog. Ces ob viv ncaus ntawm no txawm muab ib co coj los mus haus noj ho muab ib co coj mus muag no. Ces thaum nkawd ob viv ncaus ntawm no muab ib co coj los mus haus noj, ces lub sij hawm nkawd los noj ntawd ces kuj yog lub sij hawm thaum 12 moos tav su nkawd mus nrwb ib tav su los txog. Ces nkawd ob tug kheej los kuj tshaib plab kawg nkaus li, ces tus niam laus txawm rau siab ntso los muab cov nceb no haus tsuag tsuag ces nkawd txawm noj cov nceb liab ntawm no. Ces nyob rau ntawm cov nceb liab ntawm no no ces muaj ob hom nceb. Cov nceb liab ntawm no no ces raws li lawv hais hauv no mas cov nceb liab nws tuaj nrog rau cov nceb uas noj tuag na, muaj ib co yog nceb noj tuag ho ib co yog nceb liab nws sib thoob ib yam nkaus. Ces raws li lawv hais no mas cov nceb liab no ces nws tus kav hauv lub plawv no ces xiav xiav thiab tus kav muaj ib tso uas thaum yus rho ces muaj ib tso ntshav los dig nrog tus kav dawb dawb ntawd. Ho nyob rau hauv cov nceb uas noj tuag ces yeej liab ib yam nkaus li thiab no na. Ces thaum nkawd ob viv ncaus no muab coj los haus noj ces nkawd yeej tsis paub li, sib thooj ib yam nkaus xwb. Tab sis cov nceb uas noj tuag ntawd no ces tus kav ib nyuag nyias zog no, tab sis nkawd txawm tsis paub ces nkawd txawm qhuas nceb liab ib yam nkaus thiab no. Ces thaum no nkawd ob viv ncaus txawm muab cov nceb liab thiab nceb kav theej coj los mus haus sib xyaw. Ces nkawd txawm muab coj los mus noj su, noj ua su tag ces twb tau lub sij hawm li ntawm 30 nas this tom qab, ces tus niam laus hais tias cas zoo li tus niam laus hnov tau txawv txawv ho zoo li ib ce zoo li nruj nruj nkaus tej tawv taub hau tej zoo nkaus rub rub tej tawv taub hau tej ho hnov nkaus hauv siab ceev ceev hauv siab tas zog pa nyuab nyuab tuaj lawm no. Ces tus niam laus txawm xav hais tias ntshe tus niam laus tsis xis neej xwb. Ces tus niam laus txawm nug tus niam hluas hais tias kom tus niam hluas mus nrhiav tshuaj los rau tus niam laus noj. Ces tus niam hluas txawm hais tias es ua cas koj ho noj tshuaj? Ces tus niam laus txawm piav li no rau tus niam hluas, ces tus niam hluas los kuj hais tias zoo li tus niam hluas los kuj zoo ib yam nkaus nws thiab no. Ces thaum no tus niam laus los thiaj li tau hais rau tus niam hluas tias, Ub, yog li no mas tej zaum wb noj tau nceb noj tuag lawm rau niam hluas lauj. Ntshe noj tau txhaum yuam kev cov nceb noj tuag lawm thiaj li ua rau kuv ceev hauv siab tag npaum li no li. Ces thaum no tus niam laus thiaj li tau hu xov tooj ceev nrooj rau nws niam thiab nws txiv kuj mus ua teb tsis deb ntawm ntug zos ntawd thiab. Ces hu xov tooj los txog ces niam thiab txiv los txog ces ub, los ob tug ntxhais ces nkaus ua pa nyuab zuj zus tuaj lawm xwb, nyob li 20 nas this tom qab ntawd no ces hnov pom ob tug ntxhais ces nkaus ua pa hiab ntsej muag txawv zuj zus ho ib ce nruj nruj tuaj tas zog li na. Tsam no ntshe cov nceb ntawd khiav thoob nkawd ib ce ces ua rau nkawd ob lub cev nkawd ua pa nyuab ua pa nruj na, yog dhau qhov no no ces tej zaum yuav muaj kaj tuag tau lawm xwb. Ces thaum no niam thiab txiv los kuj ntshai kawg nkaus li thiab ces thiaj mus nug tau ib tug txiv ntxawm nyob rau ntawm qab zog ces hais tias, Ub, yog noj tau nceb txhaum cai li no, noj tau nceb txhaum li no lawm no mas yuav tsum tau mus khawb qhov av na, khawb qhov av mus muab nkawd lub cev tsau cov nceb no tawm kom tag, mus muab cov nceb no tsau es nqus cov xam phij hauv no nkawd ob lub cev kom tawm kom tas na, tsis yog li ntawd mas mus raws li cov neeg uas mus hoo maum los mas yeej tsis tau pom zoo kiag li, vim tias cov nceb no nws mus thoob lub cev no ceev heev li. Ces thaum no niam thiab txiv nkawd haj yam nyuaj siab lawm na, tus txiv ntxawm hais li no tag nrho ces ub txiv ntxawm tias kav tsij txhob ua qeeb nyuag nyuag li ntawm nej lawm na, kav tsij rau siab ntso es mus khawb qhov av tsuag tsuag, khawb qhov av los tsis ua yam ob tug ntxhais thiab khawb qhov av nqus nkawd cov xam phim ntawm no kom tawm kom sai tshaj li sai tau na. Ces thaum no niam thiab txiv nrog rau txhib loo ob tug kwv tij tuaj mus pab khawb kiag ob lub qhov av ces ub nkawd ob tug ntxhais ces ua pa nyuaj li nyuaj ho zoo li tham lus nyuaj kawg li no na. Ces thaum no cov niam thiab txiv nrog rau cov kwv tij ces khawb tsuag tsuag ces kom ob tug ntxhais hle ris tsho tag ces coj muab coj mus tsau rau hauv qhov av na, muab coj mus tsau rau lub qhov av ces thaum no ces ob tug ntxhais ces ua pa nyuaj kawg, muab coj mus tsau tau li ntawm 5 xuab moos ntawd ces pom ob tug ntxhais lub cev nqig zog ntawd na. Ces thaum no lawv muab lawv ob tug ntxhais coj mus tsau rau hauv av no ces yeej muab tsis tau qhov mov ib qho dab tsi rau nws noj li na, rau qhov muab coj mus tsau rau hauv av no ces cov av tej zawm ob lub cev ceev ceev ces yog noj tej yam uas tsis yog dej, yam dej haus tej ces yuav mus tsis tau li, rau qhov ceev ceev hauv siab tas zog na. Ces cia li muab mus yuav cov mis nyuj tej los mus rau nkawd haus zoo ib yam tej dej, mus yuav tej dej tej no haus mas thiaj li yuav haus tau no. Ces mus yuav tej no los mus rau nkawd haus txhawm ces tau ib hnub, tau ib hmos na, ib hmos ces twb txog yav kam yuav kaj ntug no ne ces lawv mam muab nkawd ob tug ntxhais lub cev tshem tawm hauv lub qhov av no los ces thiaj li zoo zog thiab pom tau tias ob tug ntxhais lub cev nqig rov qab zoo li qub lawm no. Ces ib tsoom phooj tsoom ywg, tsab xov xwm uas noj nceb yuam kev no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg no kuv tsuas thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus uas caum lub sij hawm puag thaum pib los txog rau lub sij hawm thaum xaus no. Tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lwm tsab xov xwm los yog lwm qhov xwm txheej dua thiab. Ua tsaug ntau.